Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík Me 2024, roibaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnoré. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cón hóboror surhí ókkol. Busidongot militeri ar Mog bagir zoriya 30 zon lóti Rohingyar mout, 200 lóti gáil. Rohingya ókkolóre nosól fúra karwaittú basai loibolla APHR tonzimor aros. Busidong town furi sái óigiyoi buli hoiyé NUG insáni hókkor duiyóm uzire. Boidecór hóboror surhí. Gaza Rafah cóorot larái zure zure. Hóboror húlasa. Arkan Busidong townor uore Me macór 17 taríkot duúñja militeri ar Mog bagi duní dháyor dormiyanot mazé hábar lain ar dron estemal laráir zoriya 12 zon lóti Rohingya mori giyói. Busidongor doóinor Kuriyan Rohingya fara ókkolóttu laráir zoriya foran basaibólla aái townor 1 lombor rekkúa uoror eskúlot toitta sára loi táikke dé eskúl có ato hañsór zagat fítin ázuinná 4ta bazé militeri ar Mog bagir hábar lain ar dron estemal laráit 18 zon Rohingya mori giyói. Duní hámalat bekkúne milai 30 zon lóti mori giyói ar 200 zon lóti gáil óiye buli decítta Rohingya kessúye hoiyé dé zana giyé. Mog bagiye kobza goijjé dé Uttor Arkanot Rohingya ókkolóre dhái dhái zákka zákka mara haça noófan zoldi bebosta goríbolla koumi somagor ASEAN ar dec bidecí tonzim ókkolóre insáni hókkor mutallek doóin fuk Eciyar palimen uzir ókkolór dhái APHR tonzime goto hailla zoruri abostá hísafe aros goijjé dé zana giyé. Busidong town có atarafor fara ókkolót militeri ar Mog bagir laráir zoriya bicí Rohingya mori giyégói. Busidong townot MP Shwe Mongor gór có Rohingya ókkolór gór Mog bagiye fura di félaiyé dé zana giyé. Aró endilla muúmikká laráir oforadi noófan zoldi juaf zoruri óiye buli APHR tonzimor úkkathá Indonesiyar palimen uzir Mercy Chriesty Barends e hoiyé dé zana giyé. Arkan Busidong town guñça goto haliya furi sái óigiyoi buli NUG r insáni hókkor duiyóm uzir U Aung Kyaw Moe ye hoiyé dé zana giyé. Laráit mazé yó kanun asé hoói cúrnam di leikké dé. Aññí Busidong townor kessú Rohingya ókkollói hotá hoiyí dé íinor kúlasa óilde hítara hoiyé dé 2 din age Mog bagiye townor murubbi ókkolóre mitingot matái hoiyé dé, zeto hára zaigói faro toto hára tuáñra gór sarí di zoogói, Mog bagiye town kobza gorí félaibó. Toi Rohingya ókkole hoiyé dé, añáráttu zaibolla honó zaga nái, añára gór sarí nodiyúm buli hoiyé. Aijja biínna 10ta baze lóti cúru gorí guñça Busidong town sáiyor thaló giyói. Ehón townbací beggún Mongdu Busidong roudor hañsa loi ar zobinor fúla asmanor tole dái duñrí townottu nili zaite hotó zon théng hát báñgi giyói hoóidda nofaré buli zana giyé. Boidecór hóbor. Gazzar doóin issá Rafah cóorot goto hailla hábar laine bom mara có meçir larái kúb zure zure soler buli suk dehá gobá ókkole hoiyé dé zana giyé. Rafah cóorot kessú dinolla larái gorédde buli Israilor fóuze hoilé yó ehón 10 dinottú baró bicí óigiyoi. Uttor Gazzat mazé yó Hamas ar Israilor dormiyanot mazé abaró dorómoró larái soler. Goto raitbór Israilor bumbarir zoriya Rafah cóoror rifuzi kemp uggúat dui zon Folostini cóhid óigiyoi buli Gazzat asé dé Kuwaiti daktarhánar zimmadar ekzone hoiyé. Aijja añár hás hóbor e de eddúr, ar beci sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.